بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. دونك بناء على الطلب ديالكم اون فا غادي نديرو واحد نموذج واحد لو كونترول اكري، وماشي بالضروره يكونوا دايرينو الاساتذه ديالكم، ما عرفتش المهم انا بالنسبه لي هذا واحد النموذج. دونك كونترول اكري سيمستر 1 بروميير اني باك سيونس اكسبيريمونطال اي سيونس مات بيوف. Donc, نبداو على بركة الله l'exercice 1, restitution des connaissances. Choisir pour chaque item là où les propositions correctes. Recopier sur votre feuille de réponse le chiffre du groupe là où les lettres de là où les propositions correctes. Donc, la première proposition, il y a la datation relative. Est-ce qu'il permet de positionner dans le temps un phénomène géologique par rapport à l'autre. دونك بالنسبه لا داتاسيون ريلاتيف يعني التاريخ النسبي، هو كيعطينا واحد لوردر كرونولوجيك يعني دي زيفينمون لا بارابور ا لوتر. وي il permet de positionner dans le temps un phénomène géologique par rapport à l'autre. par exemple حنا كيكون عندنا دي كوش بليسي ديجا بليسي وكتجي كضربهم لا فاي كتقطعهم لا فاي selon le principe de recoupement. donc la faille elle est postérieure au pli. Donc il permet de dater. هنايا كتعطينا واحد نقدروا نديروا واحد لا داتاسيون ريلاتيف. donc la faille مع les plis puisque la faille قطعت les plis, donc la faille elle est postérieure au pli et le pli il est antérieur à la faille. donc oui بالنسبه ل A, est-ce qu'il permet de donner en millions d'années. Regardez en millions d'années, donc la durée d'un phénomène géologique. donc qui nous permet de donner مثلا en millions d'années. donc la durée d'un phénomène géologique c'est la chronologie absolue, يعني التاريخ المطلق ماشي التاريخ النسبي. donc هنا بالنسبه لا داتاسيون ريلاتيف ما كتعطيناش هذه en millions d'années. حتى مثلا في حاله ما ملي كنلقاو لي زامونيت اللي هما دي فوسيل ستراتيغرافيك دون زين سترات، كنقولوا هذيك لا سترات يعني لا داتاسيون ديال ديك لا سترات هي في مده عيش هذوك، يعني هي مده عيش داك لي زامونيت. مثلا في السكوندير كنقولوا هاد لا دات نتاع هاد السترات هو السكوندير، ما كنعطيوهاش en millions d'années. ها فرقوا بين لا داتاسيون ريلاتيف ولا كرونولوجي ابسولي. دونك هذه هنايا ماشي لا داتاسيون ريلاتيف. دونك بي نو. بالنسبه للسي قالك il postule que tous les fossiles permettent de dater les strates. عندنا deux types de fossiles. عندنا les fossiles stratigraphiques ou les fossiles de faciès. بالنسبة les fossiles de stratigraphiques هما ils permettent de dater les strates. علاش؟ لأن عندهم la durée de vie قصيرة courte وعندهم la répartition géographique large, une grande extension géographique يعني توزيع جغرافي واسع. donc عندهم هما التوزيع الأفقي أكثر منه عمودي. oui ils permettent de dater les strates. بالنسبة les fossiles de faciès كتكون عندهم ما عندهمش une grande extension géographique وكتكون عندهم la durée de vie كتكون très longue. donc هما كيعطيونا واحد الفكرة على les milieux de sédimentation. ما كيعطيوناش ils ne nous permettent pas de dater les strates. donc هاد السي non il est faux. donc est-ce qu'il permet de donner l'âge relatif d'une roche ou d'une structure géologique. oui par exemple حنا كنهضروا في l'âge relatif نسبة. بحال مثلا نعطيكم مثال واحد لي كوش هوريزونتال مثلا ديك الطبقة الوسطى كتكون أقدم من اللي فوقها وكتكون أحدث من اللي تحتها. هنا كنعطيو تاريخ نسبي. donc une couche par rapport à une autre par exemple. donc طبقة بالنسبة لطبقة أخرى. هنا بالنسبة la question 2 قال لك le niveau de compensation des carbonates اللي هو le CCD est-ce qu'il correspond à un niveau en milieu océanique sous lequel le carbonate de calcium اللي هو CaCO3 se dissocie. donc بالنسبة لهاد le CCD هو واحد le niveau de compensation des carbonates اللي تحته ما كنبقاوش نلقاو القواقع، ما كنلقاوش دوك القواقع ولا الكالكير بريسيبيتي، كنلقاوه دايب. ما كنلقاوش في الحاله ديالو هكا CaCO3 كنلقاوه دايب سو فورم Ca2+ + HCO3-. دونك هنا وفوق هذا لو نيفو هذا كنقدروا نلقاو يعني الكالسيوم سو فورم CaCO3. دونك هذا سي ان نيفو وي هذا A
Est-ce qu'il correspond à un niveau en milieu océanique? Oui, le milieu océanique, sous lequel le carbonate de calcium, اللي هو CaCO3, se dissocie. هذا غادي ندير هنا احنا في هذا يعني في هذا النموذج غادي نديرو واحد ليكزيرسيس اللي يشرح هذا ce CD. Donc B, est-ce qu'il correspond à la dissolution complète des dépôts carbonatés? Non. Au dépôt des évaporites, non. Les évaporites, c'est une caractéristique de milieu lagunaire. La dissolution des dépôts argileux et siliceux, mais la dissolution, on a les dépôts argileux sous le niveau de compensation des carbonates CCT, qui a le dépôt argileux et siliceux. Donc, la question numéro 3, quelles les différentes zones de la sédimentation marine sont? La sédimentation marine, on a deux zones. Il y a la zone nérétique ou la zone pélagique. Donc, est-ce que la zone nérétique est la zone côtière? La zone nérétique, il y a la zone côtière ou le plateau continental. Donc, la zone côtière ou le plateau continental, donc, et la zone pélagique, oui. Oui, la zone nérétique, il y a la zone côtière plus le plateau continental. Et là, vous avez la zone pélagique. Donc, il y a la zone. Les différentes zones de la sédimentation marine. Donc, nous avons C. La zone nérétique, le tali continental et la plaine abyssale. Nous avons les grands fonds. ما نقدرش نقولوا هاد السي ولا ما نقدرش نقولها لان ناقصه هنا لي غران فون. بالنسبه هنا لدي لا زون نيريتيك اي لا زون بيلاجيك وي في هاد لي دو زون وهاد لي زون بيلاجيك حتى هما فيهم حتى هما منقسمين. دونك فيهم هذا بالنسبه لا زون بيلاجيك فيها لو تالي كونتينونتال وفيها لا بلين ابيسال فيها لي غران فون. وهاد لا زون نيريتيك فيها لا زون كوتيير وفيها لو بلاطو كونتينونتال. Donc oui, c'est la zone nérétique et la zone pélagique. Donc هذه بالنسبة لهذه هنايا هي ال B et D. Donc هي هنايا بالنسبة ل B قلنا la zone côtière ou le plateau continental et la zone pélagique ou D. Donc نمشيو la question numéro 4. Donc parmi les milieux intermédiaires de sédimentation. بالنسبة les milieux de sédimentation كاين les milieux continentaux, كاين les milieux marins وكاين لي ميليو انترميديير. كاين اوساط الترسب القاريه اوساط الترسب البحريه وكاينه واحد الاوساط بيناتهم. من بين هاد الاوساط قالك parmi هاد لي ميليو انترميديير دو سيديمونطاسيون est-ce qu'ils sont la plage, le delta et l'estuaire. هادي oui parmi هاد لي ميليو انترميديير دو سيديمونطاسيون les plages ou les deltas et l'estuaire. بالنسبه لبي les deltas, la plage, le tali continental, non. Le tali continental qui est drôle, les zones de sédimentation marine, marin ou la marine. Donc, et le lagon. Le lagon, oui. La plage, oui. Et le delta, oui. Le tali continental, non. Donc, le B, B. Donc, c'est la plage, le lagon, estuaire et delta, oui. Donc, delta, le lac. Les lacs, le milieu de sédimentation lacustre qui يدخلوا les milieux de sédimentation continentale. Donc ما نقدروش هذه نقولوا حتى دي. علاش؟ لان هنا كاين le lac. Donc les deltas, le lac estuaire et lagon دي ما غاديش نقدروا نقولوها. Donc définir les termes suivants. Les définitions des termes sur votre feuille de réponse. كاين la zone nérétique. Donc, et le faciès, بالنسبة la zone nérétique, la zone nérétique, il s'étend du littoral jusqu'à une profondeur de moins de 100 mètres. Elle englobe la zone littorale et le plateau continental. هي اللي كنا شفناها في التمرين اللي قبل. قلت لكم عاود ديرها la zone nérétique فيها la zone littorale ou le plateau continental. قالك هنايا le faciès. Ça dépend على هاد les termes. Il y a plusieurs termes à définir. Donc هنا بالنسبة le faciès اللي هي السحنة أو السحنة قلنا le faciès d'une roche ou d'une couche sédimentaire est l'ensemble de ses caractères minéralogiques, structuraux et paléontologiques, les fossiles
donc représentatif de conditions de sédimentation déterminées. Donc هاد les faciès اللي هما السحنة كيعطيونا واحد الفكرة على les conditions de sédimentation déterminées. Donc بالنسبة exemple de faciès كاين les faciès gypseux ولا كاين الكالكير كاين. Donc بالنسبة لهاد l'exercice, donc relier chaque proposition concernant les principes stratigraphiques à ces énoncés. Donc recopier sur votre feuille de réponse le chiffre accompagné de la lettre qui convient. Donc pour chaque principe, donc le principe de continuité. Donc هو مبدأ الاستمرارية. Donc une même couche. Donc une même couche à le même âge sur toute son étendue. هذه اللي معاها. Donc الآن مع الدي. بالنسبة للبرانسيب دو recoupement اللي هو التقاطع. هذا كيتلفوه الأغلبية. كاين اللي كيتلفوا يعني ماشي الأغلبية يعني واحد الفئة كتلفوا مع هذا البرانسيب دانكليزيون. حداو راسكم. Donc le principe d'inclusion. Donc هاد الكات عندها الأ. هما les débris d'une roche insérée dans une autre couche. Dans une autre couche sont toujours plus anciens que leur contenant. دونك هنا كنلقاو مثلا في واحد الطبقه كنلقاو لي ديبري يعني غير واحد المرصويات من واحد الحجر اللي كيكونوا بليز اونسيان كيكونوا هما قدامين وكيكونوا محطوطين في واحد لاسترات وهذوك لي ديبري كيكونوا بليز اونسيان ديك لاكوش اللي كيكونوا محطوطين فيها اللي كيكونوا داخلين فيها التضمن هو لانكليزيون. دونك هنا هاد الكات لي ديبري دين روش insérés dans une autre couche sont toujours plus anciens que leur contenant. Le contenu est plus ancien que le contenant. Donc, le principe de recoupement, donc toute formation ou structure ou événement qui recoupe une autre est postérieure à celle-ci. Donc, بحال مثلا عطيتكم مثال بالنسبه لافاي كيقطع شي كوش مثلا دي كوش دونك لافاي كيكون بوستيريور لدوك لي كوش اللي قطع كيكون بوستيريور كيكون احدث من احدث طبقه فيهم. دونك هنا سولون لو برانسيپ دو recoupement. ولا كتلقاو شي انتريزيون د الجرانيت واحد الجرانيت كيطلع مثلا كيجي طالع وكيقطع دي كوش دونك داك الجرانيت كيكون بلي غاسون على دوك لي كوش اللي قطعهم على احدث كوش فيهم. دونك بالنسبه لو برانسيپ دو سوبربوزيسيون اللي هو مبدا التراكب. هاد مبدا التراكب دونك قلنا يعني كل طبقه هي كتكون يعني اقدم من الطبقه اللي فوقها وكتكون احدث من الطبقه اللي تحتها. دونك هنايا بالنسبه لثلاثه دونك باي لي كوش sédimentaires les plus profonds sont aussi plus anciens sous réserve que la disposition d'origine soit conservée. يعني هاد يعني en dehors de toute déformation. هاد le principe de superposition كيطبق الا في بعض الحالات قلنا اسمهم لي زيكسيبسيون يعني تاع مبدا التراكب. عندنا لي بلي كوشي ولا لي تيراس فليفياتيل. هادو سو سون دي زيكسيبسيون اللي ما كيخليوناش نطبقوا هاد لي برانسيپ دو سوبربوزيسيون. دونك نمشيو ليكزيرسيس اللي مورا. عندنا لو ريزونمون سيانتيفيك هنا 5 بوين. دونك لا فيغور 1 la dissolution des tests siliceux ou calcaires en fonction de la profondeur océanique اللي قلت لكم هو هذا لو سي سي دي. Donc les micro-organismes marins, ils possèdent des squelettes siliceux. هذا نعطيكم لا فيغور ديالها راني بعدا غير نقول لكم محور يعني الفحوى ديال هاد يعني هاد لا فيغور. Donc قلنا les micro-organismes marins possèdent des squelettes siliceux, les diatomées, les radiolaires. هادو ce sont عندهم la silice, عندهم un squelette siliceux ou calcaire les foraminifères. Ils sont voués après leur mort à tomber dans les profondeurs océaniques. يعني من بعد ما كتموت هاد les foraminifères ou هاد les diatomées ou les radiolaires كيطيحوا في les profondeurs océaniques. Donc ils participent à la constitution du sédiment. يعني هما كيدخلوا لنا يعني في الرواسب. Donc les tests, les coquilles vont subir une dissolution. غادي يذوبوا qui est en fonction هاد الذوبانيه. يعني من الذي يتحكم في هاد الذوبانيه ديال هاد لي سكيليت الكالكير
ou de silice, donc qui est la dissolution qui est en fonction de la profondeur, comme le décrit très bien le document suivant. Donc le document. Donc la figure 1, je vais utiliser le pointeur laser. La figure 1, donc on a des zones de dissolution des organismes calcaires. On a zone de dissolution donc des organismes siliceux. Donc les questions, donc comment évolue la solubilité des tests calcaires en fonction de la profondeur. Les tests calcaires, donc on a une dissolution du calcaire, la dissolution du calcaire qui augmente en fonction de la profondeur. Donc on a la dissolution des organismes calcaires. Donc la profondeur, il régit ou là il agit sur la dissolution des organismes calcaires. Donc ce phénomène est dû à la teneur, donc on s'est dit, notez bien, donc la teneur en CO2, donc qui est élevée à basse température et sous une forte pression. Donc هنا كتكون عندنا هاد la dissolution des organismes calcaires, donc il dépend de la profondeur. Donc la deuxième question, donc expliquer le fait qu'en dessous de la CCD plus aucun organisme calcaire ne sera trouvé. يعني في هذا le niveau هذا, donc au-dessous de CCD, donc هنا ما كنلقاوش donc aucun organisme calcaire ne sera trouvé. Donc هنا علاش لأن au-delà d'une certaine profondeur tous les débris carbonatés sont dissous. هنا كلشي لي كربوناتي كيكونوا يعني دايبين في الحاله الدائبه ولا اليطا ايونيك. الكالكير كيكون اليطا ايونيك يعني على شكل ايونات. Donc ils sont dissous et les sédiments ne contiennent pas de carbonatés. Donc هنا هاد لي sédiments هادو ما كنلقاوش فيهم لي كربوناتي. علاش؟ لان هذاك الكالكير كيدوب. بالنسبه لا troisième question, donc écrire la réaction chimique de cette dissolution. Donc بالنسبه la réaction chimique de la dissolution du calcaire, كتكون عندنا CaCO3 donc précipité هنا كيكون plus CO2 كتعطينا CA2+ هنا كيدوز ليطا ايونيك اللي هي CA2+ plus 2H CO3 moins. donc بالنسبه غادي نعطيكم الاجوبه مكتوبه في الديابو اللي جاي. donc بالنسبه لا quatrième question قال لك définition du CCD. définir le CCD, le niveau de compensation des carbonates اللي هو هذا. donc le CCD هو la profondeur de compensation des carbonates. donc هنا هذا le niveau هذا au-dessous de هذا le niveau كيكون عندنا لي كربونات كيكونوا دايبين, و au-dessus ديال هذا le niveau هنايا ملي كنبقاو نطلعوا الفوق كنلقاو لي ديبو كالكير كيكونوا يعني كنلقاو مثلا القواقع ولكن هنا ما كنلقاوهاش كنلقاوها دايبه. دونك هذا هو يعني لا ديفينيسيون تاع هذا يعني مفهوم تاع هذا لو سي سي دي. هذا لو سي سي دي دونك لا ديفينيسيون دي سي سي دي هو واحد لو نيفو يساجي دا نيفو اون ميليو اوسيانيك. بطبيعه الحال حنا كنهضروا في لي ميليو اوسيانيك سو ليكيل لو كربونات دو كالسيوم اللي هما لي CaCO3 se dissocient, c'est-à-dire lorsque les particules de CaCO3 comme celles qui viennent du plancton donc atteignent ce niveau, elles sont dissoutes et se retrouvent dans l'eau sous leur forme ionique اللي هو Ca2+ et HCO3-. donc que constatez-vous en ce qui concerne la dissolution des tests siliceux. بالنسبه لي تيست سيليسو هنايا شوفوا انتبهوا هما ما كيكونوش هاد لا زون دو ديسوليسيون دي زورغانيزم سيليسو ما كتكونش في لي غروند بروفوندور, هي كتكون تقريبا سوبرفيسيال. donc la dissolution des tests siliceux حتى هي يعني كتاثر بلا يعني حتى هي يعني عامل العمق حتى هو كيلعب دور هنايا في هاد لا ديسوليسيون دي زورغانيزم سيليسو. هنا كتلقاهم لا ديسوليسيون. هنا بالنسبه في هاد السي سي دي هنا ما كنلقاوهمش يعني دايبين, هنا كنلقاوهم دي ديبو سيليسو. donc هنا بالنسبه la dissolution des tests siliceux donc elle est grande dans les eaux superficielles, هي كنلقاوها في les eaux superficielles sous saturées en silice. donc elle diminue en profondeur sous l'effet de la haute pression et de la basse température.
Donc à grande profondeur au-dessous de CCD, la sédimentation, la partie la sédimentation siliceuse domine à condition que la production de silice par le plancton soit suffisamment importante. Donc, les zones de dissolution des organismes la siliceux ou des organismes calcaires, donc ils sont régis par le facteur de la profondeur. يعني العمق كيأثر لنا يعني في ذوبانية لا سيليس وكذلك في الذوبانية ديال الكالكير. هنا عندنا واحد لا فيغير دونك 2. هنا كاين واحد العامل اخر اللي كيدخلنا في ذوبانية الكالكير، هذاك لي تيست كالكير اللي هو عامل الحراره. دونك هنا بالنسبه في هاد لا فيغير ولا في هاد لو غراف هنا عندنا يعني ديفيرونت تمبيراتور. هنا عندنا لو طو دو CaCO3 ديسو، وهنا في هاد لاكس يعني لاكس دي زوردوني عندنا لو طو دو CaCO3 ديسو، وهنا عندنا في لاكس دي زابسيس عندنا لو CO2 en unité arbitraire اللي وحدات اعتباطيه. Donc, que pouvez-vous déduire de l'analyse du graphe de la figure 2? Donc, بالنسبة لهاد لا فيغير بغينا هنا بغاو يقولوا لنا بأن حتى يعني هاد ذوبانية الكالكير كتأثر كذلك ماشي غير بالعمق، كتأثر كذلك بدرجة الحرارة. Donc, la dissolution du calcaire, il augmente en fonction de la diminution de la température et l'augmentation de CO2 dans le milieu. هنايا نتابعوا معايا هنايا هاد يعني لا ديسوليسيون il augmente. دونك هي كترتفع مع انخفاض درجه الحراره، يعني العكس الحراره. هي لا ديسوليسيون دي كالكير augmente en fonction de la diminution. نتابعوا لا diminution de la température، هي شحال ما كتنقص درجه الحراره شحال ما لو طو دو CaCO3 ديسو augmente. دونك اي لوغمونطاسيون كذلك ديال CO2. هنا راه حنا كنمشيو 5 10 15 20 يعني لوغمونطاسيون دو CO2 هنا unité arbitraire يعني et la diminution de la température. Donc هادو هما les facteurs qui agissent donc la dissolution du CaCO3. donc كاينه لا température، كاينه لا profondeur، كاينه لا latitude، حتى لا latitude لان هاد الذوبانيه مثلا في المناطق الاستوائيه ماشي هي الذوبانيه ديك لا profondeur اللي كتذوب فيها الكالكير في المناطق الاستوائيه ماشي هي. دونك لا profondeur اللي كتكون ديال ذوبان هاد CCD في المناطق يعني بولار يعني في القطب الشمالي. كاين هاد كاع هاد لي فاكتور il agissent sur يعني ذوبانيه الكالكير. دونك هاد CCD يعني كيختلف على حساب المناطق. دونك بالنسبه هنايا لي زيليمون دو ريبونس هي هادي. المهم وقفوا الفيديو وشوفوها باش ما نضيعش الوقت، نزيد ليكزارسيس اللي موراه ديجا قلت لكم هادشي. دونك هنا بالنسبه ليكزارسيس 3 ريزونمون سيانتيفيك، هذا درت لكم بحالو هاد ليكزارسيس في الفرض اللي قبل. Donc pour déterminer l'importance des fossiles qui restent emprisonnés dans les couches sédimentaires depuis l'époque de leur formation, on propose les données suivantes. Donc هنا عندي هاد لا فيغير عندي فيها deux sites 1 et site 2. هاد لي سيت 2 دونك هاد لي deux sites. donc بالنسبه لي كيستيون اللي عندي هنايا دونك بالنسبه هذه لا فيغير 1 représente deux colonnes stratigraphiques réalisées sur deux sites géologiques de même région. هنايا سولينياو هاد لا ميم ريجيون يعني ماشي متباعدين، هاد لي دو سيت ماشي متباعدين. دونك premièrement sachant que les couches se déposent donc horizontalement et sans perturbation، يعني هنا ما خدعوش لشي ديفورماسيون جيولوجيك. دونك ما نخدعوش شي ديفورماسيون بحال لا فاي ولا مثلا لي بلي. دونك هنا قالك ديتيرمينا لاج ريلاتيف دو لا كوش بي. بالنسبه لهاد لا كوش بي قلنا سولون لو برينسيپ دو سوبربوزيسيون مبدا التراكم. دونك هاد لا كوش بي غادي تكون اقدم من سي واحدث من ا سولون برينسيپ بويسك هنا ما كاينش دو ديفورماسيون، ما كاينش داك لي بلي دي جيتي لي بلي كوشي ولا لي تيراس فليفياتيف. دونك هنا كنطبقوا لو برينسيپ دو سوبربوزيسيون. Donc, B montre que les couches B et E ont le même âge et déterminer le principe utilisé. بالنسبة ل B و E عندهم le même âge. علاش؟ لأنهم هنا هذه محصورة B محصورة بالسي اللي هو الكالكير. دونك في لو سومي عندها لو كالكير وفي لا باز ديالها عندها مثلا لا سيليس. لا ميم شوز بور لا كوش E عندها في لو سومي
دونك عندها لو كالكير، وهنايا عندها في لاباز عندها لا سيليس. دونك هاد بي و او عندهم دونك لو ميم اج، le même âge sur tout son étendue. هذا هو le principe de continuité، مبدأ الاستمرارية هو هذا المبدأ. دونك هادو عندهم même âge. دونك بالنسبة دونك expliquer هذا le principe de continuité، أنا déterminer le principe utilisé هو le principe de continuité puisque راحنا في la même région. Donc expliquer la différence du faciès lithologique entre les deux couches. Donc BE علاش هنا عندنا deux faciès donc différentes. دونك لي فاسيس ليتولوجيك يعني السحنه الصخريه مختلفه. علاش؟ لانهم تفورماو دون دي كونديسيون كيما قلت لكم على لو برينسيپ دو كونتينيتي. علاش بارفوا كتلقاو هذا الاختلاف في هاد السحنات؟ علاش؟ لانهم تفورماو دون دي كونديسيون جيوغرافيك اي كليماتيك ديفيرونت. دونك هذه هي لي ريبونس ديال هاد التمرين هذا. دونك هذا لو برينسيپ دو كونتينيتي. وهنايا dans le site à la couche B de nature calcaire siliceux est différent de la couche E de nature sable grossier. Donc car elles se sont formées dans des conditions géographiques ou climatiques différentes. وقفوا الفيديو ونقلوا حيت كاين اللي كيطلب لي كيقول لك كتبي لنا الاجوبه. دونك ها هي مكتوبه. دونك بالنسبه لا كوليكت، بالنسبه لهذا ليكزارسيس قال لك لا كوليكت des échantillons de fossiles dans cette région A donc permis de réaliser le tableau suivant. donc في ديك لا région A عندنا هزينا دوك لي فوسيل اللي متواجدين تما. دونك ميليو دو في، ريبارتيسيون جيوغرافيك ولا ريبارتيسيون عندي جيوكرونولوجيك باردون. هنا عندي لا ريبارتيسيون جيوغرافيك. دونك لي فوسيل 4 لي راسين دي زاربر كونتينونتال اير سكوندير تيرسيير الكواترنير هادي ليميتي. لا ريبارتيسيون جيوغرافيك كتكون عندي ليميتي. بالنسبه ل F3 لي كورو ماران تمبيري دونك R2 3 et 4 ليميتي. دونك F2 دون دي requins marins دونك هي R3 et الكواترنير دونك الترسيير والكواترنير هذه لارج. بالنسبه ل F1 لي زامونيت. دونك بالنسبه لي زامونيت قلت لكم هادو سو سون دي فوسيل ستراتيغرافيك. وهاد لي فوسيل ستراتيغرافيك عندهم لا ديغي دو في كتكون قصيره هي في لير سيكوندير، وعندها لا ريبارتيسيون جيوغرافيك الى لارج. دونك هادو هما من بين مميزات لي فوسيل ستراتيغرافيك. دونك هادو نقدروا نداطيو بهم، نعطيو واحد لا داتاسيون ريلاتيف ديال دوك لي سترات اللي تواجدت فيها. دونك هادو بالنسبه لهاد لي فوسيل اللي كتكون مثلا سيكوندير والترسيير والكواترنير هادو ما كيكونوش يعني ماشي سون با دي فوسيل ستراتيغرافيك وعندهم لا ريبارتيسيون جيوغرافيك ليميتي. دونك ها هما لي فوسيل ستراتيغرافيك. Donc déterminez à partir des tableaux en justifiant votre réponse un exemple d'un fossile stratigraphique et un exemple de fossile de faciès. Donc هنا بالنسبه للفوسيل ستراتيغرافيك هو F1. وبالنسبه لهاد اللي كتشوفوا فيهم ليميتي وكيكونوا مثلا لي راسين دي زارب كيكونوا كونتينونتال يعني عندهم واحد لو ميليو دو سيديمونطاسيون ولا لو ميليو فين تواجدوا لو ميليو دو في. دونك باردون لو ميليو دو في ديالهم كونتينونتال. دونك هنا هما مرتبطين بلو ميليو دو في. عندهم لا ريبارتيسيون جيوكرونولوجيك كبيره. دونك هذا سون هاد الاف 4 نقدروا نقولوا بانهم فوسيل دو فاسيس. بالنسبه لي اف 3 كورو كيبغيو ميليو مارين تمبيري يعني ils sont conditionnés par داك لو فاسيس اللي متواجدين فيه par le milieu اللي متواجدين فيه le milieu de vie. وعندهم لا ريبارتيسيون جيوكرونولوجيك يعني كبيره وعندهم لا ريبارتيسيون جيوغرافيك ليميتا. بالنسبه لي فوسيل دو مثلا دو فاسيس نقدروا نهزو اف 3. دونك لي كورو سو سون دي فوسيل دو فاسيس. وهادو بالنسبه لي زامونيت سو سون دي فوسيل ستراتيغرافيك. déduire l'importance de chaque type de fossile. مثلا بالنسبه هنا لي فوسيل مثلا دو فاسيس كيعطيونا واحد ليدي على لي ميليو دو سيديمونطاسيون. هذه كتبغي مثلا ميليو مارا، هذه كذلك كتبغي كونتينونتال. بالنسبه دو شاك تيب قالك عطيني هنايا ديدوير دونك لامبورطونس دو شاك تيب دو فوسيل. بالنسبه لي فوسيل ستراتيغرافيك حنا راه كنعرفوهم كاملين يعني عندهم لا ديغي دو في صغيره و غروند ريبارتيسيون donc géographique. Ce sont des fossiles qui ils permettent de donner une datation relative des couches. Quatrièmement, à partir des données précédentes, déterminer la période de formation des deux couches B et E. Les deux couches B et E, قلنا فيهم هاد les fossiles stratigraphiques. Donc puisque فيهم هاد les fossiles stratigraphiques اللي هما les ammonites, donc هما l'âge ديالهم هي le secondaire. L'ère secondaire là
le Mésozoïque. Donc, on a dit les fossiles stratigraphiques, les les définitions. Donc, on a les fossiles stratigraphiques et les définitions des fossiles stratigraphiques et fossiles de faciès. On a les fossiles de faciès qui connaissent le milieu de sédimentation bien précis. وشكرا وبالتوفيق للجميع.